Taylor iryo tunyara ko batogusangamo naye na gukinanya bunegisaku cy'umugusi Getembe FM na Getembe Television Network ekeneke unga kyama mugusi. Wereria nande umoncho mo ligiriro Getembe TV isikari ya Ijumaa tariki satu. Karibu sana asekionga chinsa ikomi chabona moragoba litukeliga lya bene nkole ngibona kwa bere ko twara umugasoro umuyana boigo lituko lire litoereru. Karibu sana korose bimanyiriro veni nyaboke nenchenko kwa Matilda Obaigwa nane kirongo chake kionga mwancho mulire guchaga kurase county ya Kisii ekirobono uyore omo raiwa bangena kurase county yega Moske Doris Donya bono agenderete no moroberioye ugokonya na boigo gusira chinka ao ase county yega litkolia rero nigo abobata ni kurase abisi yaya bakurawa na Felix Amasie banyara gutalera chinsemo cha Matagara eyo gutoka me yabo Kimonge bo machoge burabwe county yega ya Kisii aso moroberio ugokonya abantu asoko basibye chinda okuba ebintu byokoralera na boigo kuba ebikoroto nonya nindagira nechinga kecho nigo banyara gusanga na abaliki bamangana maya na nigo batebuna Moske Doris Aburi nigo agende tukubaganeria chinga kichingia anomono amatukaya iga ye holiday go se weekend ye ntambe ere entoereru na boigo eyo bwanchani Njembi Trisplake kuruma choge bora atore matagara gwan ekenyoro twaza kurusha abantu chinda bari bashwate mechanda ase kenyore kuruwa ige kenyoro gya kirongoro ryonsi pi abantu bakirega nanda abantu bakira sobonge na metembe bonsi no bara abantu barwa obisi omongina donya toto na ubacha kurusi abalire chindaga na kubakonya kubaye endagera kuba amarangeti bebisi kuba ebikoroto babeke na kubachi mattress barale Samarieta ngoro yeske mo aiga ne kenyoro kya Matagarwa kirongoro risaburo kesen ase ward ya Kimonge ward twabere no mogoko kororo bokonyi gwandonya toto ase sauri na intugese una kamenyete iga twanya ko nyora bokonyi buno bora lakini rende rero twabere ne gese kenene twanyoriro bokonyi kurwase mu tuzi ndonya ono nti nari guchakubiranirya umuntu nangambu yamono nainde buna akire gotorora iga nanda chachi ikiagera ntubwatu muchanda iga bwechinda twaratemire kuranyi bweni na mariogo lakini ndo chinga mariogo akire rero paka nyasaja twigwera asa Marieta nguru Felix Osamasi kurwa visio mweshimiwa donyo mu women repoto Kisii tuachira igari tukoria rero lya Good Friday ngakiyo musimu oyo Easter kurwa visi twachaiga bo machoge borabu utarira abantu baito bari babwato muchando bwechinda obeire go guchanda abantu baito bari bo machogoka na babo getutu onchari every constituency muchando yo noro lakini ekenyoreke twanyora nganke bwato muchando manne twaranga ntuko barusinda chioka tubatige igo tuko barusinda banyora mariogo then isbakuru maybe chinda nabo bochabo guchangiera mweshimiwa donya otwa beddings emeito bachenchirigu kurwese bintu birikonya bagutumye bichabo otwa amarangeti ese onyo bari bakonya esengenje yo gutenyara babwata amarangeti ataiyo ose bintu bire bichabo tobisangere tobisambe tobaye bintu bire biya bari ba kerokende bagota chance tobaye ebikoro tobyokobeka nande tobakorere what we call civic education kobaeresa nga obochenu na buobuye keromenya tasagaya masingira aramaya nebo kunyara kurara
Wancho murigire gutigana nayo museneta bwe kaunti ya Nyamira Muske Okongo omugeni nigobono asabire omugusi kuboterana ase ogusaba magenderero nabo igokurigia oburai obia okwana chingaki agendete kumwakira ekoko Dr. Fred Matiang'i Muske Okongo nigo atebire nere buya Nyamira tetigwa magia ase amangana yereri gusigitangi kya SGR chingaki echo nigo akwanira amangana ao bunabono obukoleri bwaba governor kubwa muno mu governor bwe county ya Nyamira nabo igo gusegeta abantu bearigane kigima una abaki chikura niga yakwana iga korotinsemo chagesima iyo gutoka ime ya kitutu masaba county ya Nyamira moranje unegesa ukyo mugusi tobeamo ekero umuntu akorusiko odagete goje gutwara kia machaya gozo daite gutokora kibiashara goze kiuchumi twezi toira neamo tokane kwa kaulimo mono nabono umweshimiwa president ya ritaida Uhuru Muigai Kenyatta igate wetenye gari omorero egoru Nairobi ige gojetene nararia ikonge eginda bangi nabo bugata avocado yabe kwa ya dirimo onye ne chaya ite to chande to koira Mombasa twanye beko yage ono moroje gari go tenere naro etenene muroti etenene soti ego ikanyamira tomanya tenga mwanja na mwanya rie oita mochiko nyigwara ya tenene so omwana okoro Dr. Fred Okengo Matiang'i na tenene krogie krogie ono linde tutamubwate sizo mama korunka chikura chisa na chiko nyaro chimotwai igongo sabanga bwate ikura boronge kotoko genda 2027 tonyole nga chikura ntobwate chisa na ende gashiri mwato tomete go Nairobi nero togendete gukora no nyambari tubonete kurigereri ngango tumia bari chibesa buya babeira abakongu otoko batomera chibesa buya chire chikire bachinyora buya lakini komorangeria ko erese nga atumire yeko bese nawone weekend na twatomete chibesa chinde go che county oyote nga chibocha chikori utigara ime ye county ya Nyamira huko musanana nigo kwenekiwe egati yeskuru ye secondary ya metamayo ya SDA nabo igo oburai bwe county ya Nyamira gwetera ogosona no ko bolimo bwe sukuru eyo gutoka se county eyo wetera se umwalimu monene bwe sukuru eyo Mr. Joel Mwene Mesa nigo atebiruna esukuru eyo nigo aborokigwa banyara kogechigwa kigima magega yo gutoka buna ogati yabarai kurase county ya Nyamira nigo bono bacha ase obulimo bwe sukuru eyo na guchaka kubeka magacho ayo aborokigwa banyara kogechigwa nabo igoko yatagura nekero atebiruna nonyoro mugeni ase sukuru eyo nigo anyari kurigereria emapu onyari konyora buna nigo amagacha yo yare ale egati ase abarai be county ya Nyamira bono ale ase obulimo bwe sukuru Mesa principal ya school ye kuruka Metamayo secondary school ona report iga chwiki isato cheri obwango buli na report invite mambi yaye omo MC agacha agatana tete ko project rego na chire ase na renge go chokora clearance ekona janga te bunge mo MC nacha na dembata ide ko agache project asobori mubagata buri ime school lakini boro bu county government wao nake bagasaba kuagacha njibona munando mogeni ngabuga ngawe saba kuagacha still na bwo mu bagata buri county government lakini ekaro matuko makeiga abantu banga bakontenga yaya bori bono obwiskungi kerike ndre to bono mwalimu ekaro bana jikore terwe mabu ngo jikorigereri konyara maino bori mo iga saba kuagacha no obwiskuru ekagaranga bateneni lakini ekaro bangete gotenena abanafunzi finally mbajete bagatanga mpaka rebo chenga kwa gachu school yabo irandi grapping ekagera abanafunzi nabo bajete bagatenenia chikaronta alengo ekagera bagaseri abundi balenga bagakora na damage bakoreta batoli nol obori moboro buri school gati obomboli mbo according to map buri school gati kapisa buri bamonto ono buri school Wancho murigire na bwo tigara ime ye county yo ya Nyamira nigo abatase abanyanyimbo korwase gitase ni kyabanyanyimbo kya Nyamira bono bachakire obotuki
kubwatikana negakore kimo kyo gochana ase ebinto byoboibi egati yabo chiombe chanyara gutuka ase enka y'omosubati oyomo musubati oyo okagere buna nigo abiriga kubaoneria amabere abamenye bechinseme echo nigo bono yanyarire gutugekana muna chiombe isano chiarenge mwae ne chiombe chioboibi ayega nigakorekana koro ase kenyoro kya meterere iyo gutuka ime ye chinsemo chiria chia kyabonyoru ase bunge ya burabu ase county iyo kero bono abamenyi baorokirio gwichana kwabo nabo igokogechigwa ase eng'ana iyo Ntana bakoneria amabere kwanyu gwaka amabere ya nayaye ani chiombe amabere twaragurire sana iya akoneria amabere ya sakuru kiongaro twagurira amabere twanyure chae ndutwabora mbuya amabere namo yatokonerigwa ani na amabere tokonerigwa yobo ibi bono ringane rigani igo lyachete eng'ombe nere yaoneti gugocharia ekenyorokere erongari chituka ekere ng'ombe yatugete bonekere uyabwate twagatebu no ya aonere tugura sumuchoyo gasitore gwenta mame eng'ombe igana yagate chiombe chinde chigacha kororekana na kumanyekana echinde chiarenge isano amone mori ching'ombe chinabo chiabwaturi tukoria igoro jikeru nyaramba ya kiro muntu akagenda agachore ng'ombe yaye kuruororo kiro muntu atebaga akie ng'ombe yene yane nande mbarigete opia abantu abegere chiombe chiabo chiakorta kicheibetwe wona ng'ombe yekere sirete igare korocha nande na mabera iba seito kabisa umuchie family otoneriri gori siringi 25 na mabera kumbe ng'ombe ne yaito baka nanda akabona mong'oneri chisiaga akataga ntu kiararire siko mokonyo nande ng'ombe ne musubati geto korukupuraki korunyamira mumbwari okarechera eng'ombe eno yanyorete moria bakomogoye no tigarete umuchi oyo murama omongino ni otomusigetara ase kenyoro tochino omongino romuya lakini ebintu omonto agokora byabo bisi anini igo bigakare kororekana maiso marore nakorire miaka 30 amang'ana aya narandete ta igoronga ta chamana rero moji tori otarwa chisese kiratogoeta na mbandi baite sijachiete buri masigete ng'umbu geke ng'umbu ngagache nyumba yane kingoboka mambia kanyora murango toyo bono kingirete rero bono mambi ngogenda nachi kuyu mwana kuru sukuru na iguna njwanga ore bintu byatokire gwenta mame enta mame oyo no mongino koni chinyeni ngomogori botambe na mabere koni chipara bono entongumeti umusubati oyo kabisa okorogana muno murai nero kuyibinde yabantu kabasambire chinyomba bono mambe twakera umugambie simi ochichapa kaga iga twakorire security ebintu byatokira iga bire binge sana nande binde byachire nyaramba chitirisa emirango paka moyo paka chimadress obuibi bwairanire gusiyo bonge mono n'abantu bali tobugete no babantaba yabanyakanisa no babira bibya banene mono ntoleka bachombe sana tukajenya na baka ya police post lakini chombe nyencha kala ndikeke abanyene mbatogete ng'ombe yamaneriye megagabo omanyina taratoka babekire wali osacha saba kambi bonsi be within our Nyamira sub county and Nyamira count at large nturi kutura mbalembe korara wananga twako tukuruka ikaba na injimba tu alitasira obachite bakatongi bakasamba chinyomba chia abana mongino yo bwate chiombe chiboya mongino yakoro kwa Mary Mora Ondieki mugaka wete yonka kaiga for almost over 20 years tanya Wancho murigire na kurwa serikali nene oyore omurikyo butambe ase amangana a immigration services na boigo ase amangana yoko bwata masakara yengencho buna bone bibande na boigo chi certificate belio kipsang nigo bono anyarire kurwa okubole uchasa ba Kenya bari batigete ebibande byabo se banyarire kubwata ebibande kurende tibara wa biyo korwa se chiovisi banyara utala chiovisi cha huduma center nabo yokoye bibande byabo sata bire bibande wetania chiri buchiminye nigo bigenda etakuratera ase chiovisi echinga kecho nigo atebire serikali yanyarire kwene kebuna umurobero bwo konyorera amasakara buna bono chi passport nabo ige bibande byo neti certificate chinde nigo bono onyare kororo bigwa ne serikali ekero bono omero beriyo etari koira amatuko amange. And we registered quite a number of old women of between 70 and 80 years. Most of those people could have found it difficult. One is our registration has been in the offices, mainly county offices, and most of them are not so near to Wananchi, and therefore the need for mobile registration. We have invested in 56 vehicles in the last 2-3 weeks. We have also invested in what we call live capture equipment. We have already ordered for 600 of them. We have received more than 200 of them, and this is what we are using. We are leveraging on technology to make sure that we are able to offer fast services to Kenyans.
Today it takes you between 3 to 7 days to get your ID, and almost the same number of days, a maximum of 7 days to get our passports. If you come today around Nyayo House, there are no congestions, there are no people milling around because of the efficiency that is there now in issuance of these critical documents. So we are covering the whole country in this exercise, both in mobile registration, manual registration, and ensuring that once the forms are received, they are processed in the fastest way possible, and that we are within the 7 days, whether you are on live capture or using the manual registration. So that again, as I said, no Kenyan is left behind. Countrywide, we have 462,000 IDs that have not been collected. And one of the things that we do in this sensitization exercise is sensitizing the chiefs so that they become our primary agents of ensuring that IDs which have not been collected are collected. In this county, there are 15,000 IDs which have not been collected. And today we have sensitized our chiefs together with the county commissioner. We are already aligning these IDs all the way to Muligere kendera kubwatia miroberi ya Getembe TV na kubwa muno kendera utubwatia searching semo che mitandao yetu ya kelero Facebook na voigo YouTube na tinsemo cha TikTok nchankoro kwa Matilda voigo tarengenere veni nyaboke kurwa save manyerero gendera gutigara ime ya Getembe TV na voigo kukuganiria weekend entororo na voigo amarigani yesabato se enchira ere yave utwale maragoba ingi